Komisaun C sei fó sai rezultadu fiskalizasaun ró Haksolok iha semana ne'e nia laran. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públikas hateten, iha semana ne'e nia laran sei fó sai rezultadu fiskalizasaun ba ró Haksolok ne'ebé mak foin lalais ne'e Komisaun C halo iha Portugal. Daudaun ne'e sira esforsu hela atu finaliza relatóriu no halo aprovasaun hodi fó sai ba públiku. Besik ona. Ha'u hanoin aban-bainrua ida hanesan ne'e ami komesa aprova ona ami-nia relatóriu, ne'e ka? Ita-boot sira hatene semana kotuk liubá ita atrapalla loos ho situasaun Parlamentu tenke hasoru universidade sira, aprova lei, halo hanesan, entaun ami la iha tempu ba atu reuniaun komisaun nian, ne'ebé kuarta, ami haree took se posivel aban ami bele halo reuniaun estraordinária ida para bele aprova, ou se lae aban-bainrua, komisaun ninia atividade ami komesa aprova ona, ami fó sai ona ba públiku. Tanba orsida mós sei iha plenária. Ne'e ka? Identifika problema saida de'it? Ha'u seidauk bele hatete, kuandu relatóriu ha'u seidauk entrega ba prezidente Parlamentu, ne'e ka? Ita-boot sira haree aban-bainrua ami komesa fó sai ona, iha tempu badak. Nune'e mós Vise-Ministra Asuntu Parlamentár afirma, auditoria internasionál ba ró Haksolok no investigasaun kontinua la'o, tanba ne'e nia parte labele pronunsia buat ruma ligadu ho prosesu justisa. La'ós auditoria de'it, prosesu ba saida, investigasaun mós la'o hela, ita hein ba faze finál, prosesu ne'e la'o iha Ministériu Públiku, hodi bele prosesu ba oin. Sin, karik bainhira mak finaliza? Ha'u labele dehan ne'e servisu be justisa nian ne'e, ha'u bá hatete fali antesipadamente, ha'u ke governu. Ne'e ita husik ba setór justisa, servisu sira ne'ebá, halo investigasaun, para bele fó klareza kona-ba akontesimentu ne'e tomak, i prosesu ba tribunál, tribunál mak bele hatete dehan katak loos ka sala ba públiku. Tanba problema ne'e la'ós ona governu nian, problema ne'e la'ós Parlamentu nian, problema Estadu nian, problema povu nian ona. Tan ne'e mak ita husik ba ita-nia órgaun justisa sira halo sira-nia servisu, i ita sei rona nia rezultadu. Ita tenke fiar ba ita-nia órgaun sira setór justisa halo sira-nia servisu para buat hotu, ema hotu-hotu hela ho klareza ba asuntu ida ke sai ona debate públiku país nian tinan barak nia laran. Antes ne'e, iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e, atualmente Timor-Leste mak sai maiór kredór ba estaleiru ne'e, ho reprezentasaun 95%, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta 5%. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi Jornal de Negócios husi Portugal, oitavu governu konstitusionál halo ona transferénsia ho valór euro tokon 13,3. Adérito Ximenes, Luciano Amaral, GMN.